Luna di novèmber ta luna di Sokudi. E luna di esaki nos tin ku kontribuí ku Sokudi pa Sokudi por sigui yuda nos hendenan na Kòrsou, nos hendenan ku suku. I nos ta bai papia awe ku Flora Jacobus, presidente di Sokudi, ku ta bai konta nos Kiko ta nan trabou, kiko ta nan meta, kiko nan ta hasi. Nan mester di boluntario, Flora lo pone hopi atencion riba esey, pero mi ta kere mi mes no ta conta tur cos, mi ta lag'e na Flora. Flora, bon dia, bon bini cerca nos. Cuminsa cu conta nos kiko ta Socudi. Socudi, e nomber mes ta bisa, Sociedad Curasoleña di Diabetico. Sukudi a wòrdu lantá na aña diesnuebe 74, dia 29 di ougùstùs. Dus aktualmente nos tin 44 aña, anto otro aña ku Dios ke nos ta hasi 45 aña. El a wòrdu, nan ta bisa opgericht dor di dòkter Hewitt, pasobra den su tempu el a ripará trahando na hospital ku tabata tin hopi diabetes, anto no tin un asosiashon di hendenan pa hendenan ku ta sufri di suku. Anto e ora el a lanta e organisashon. E organisashon aki ta komo meta e tin pa promové bienestar di e malesa, dus nan ta nos ta promovele, anto nos tin sierto aktividatnan. Lokual ku nos ta duna ta kurso básiko, esei ta pa tur tur hende, dus adulto plus mucha por bini e kurso huntu ku nan mayornan. Nos ta bisa nos ta highlight hopi pa nan bini ku e famia pasobra abo den kas tin e suku òf e diabetes manera nan ta bisa, pero si e famia tambe bini huntu ku bo, anto e ta haña sierto informashonnan kon pa trat'ele i kon pa handa kuné. Nos tin tambe komo un di e produktonan nos tin kaminata, nos ta kana den naturalesa i nos ta kana tambe gewoon kana duru, no? Dus meneer ta bisa shete kilometer, sinku kilometer te dies kilometer. Lokual ku nos tin tambe ta e praatgroepnan, dus e praatgroep ke men di gruponan ku ta bini huntu pa haña informashon dor di profeshonalnan. Esei ta un bia pa luna nos tini. Marshe di Salú, akinan bo ta haña diferente empresanan ta bini ku nan produktonan, anto nan ta duna informashon over di esei. E malesa di suku na Kòrsou ta asina grandi ku ta nesesario pa nos tin un organisashon manera Sokudi? Sigur ku si. Dia pa dia bo ta ripará ku e malesa e ta kresiendo. Awor aki, segun e senso di 2013, Dick ta bisa ku e ta mas o ménos 9.3%. Dus awor aki di henter nos komunidat. Dus awor ki nos ta den basta, pasobra awor ki nos ta den 2018 lo el a krese mas tantu. Bo ta haña unu pa dos hende ta kana rònt ku e diabetes sin sa. Ta na momento ku e e problemanan afektá nan, anto e nan ta bai nan dòkter, nan a bin sa ku nan tin e suku. Mayoria bia bo ta haña ku ki na ki momento e hende ta sa ku e tin suku. Ora ku e tin ku uriná hopi, dus Varios bia anochi e ta lanta pa urina. E ta bebe hopi awa, hopi set, grawatamentu, asta infekshon nan ta haña. Dus ku infekshon na e partinan delikado, e partinan delikado i bounan, nan ta grawata masha hopi mes. Anto eseinan tin ku para ketu na dje, hey, for mi ten, mi mira e síntomanan aki, kuminsá bai bo dòkter di kas, anto pa e dòkter kontrolá pa wak e suku den e sanger. Si bo ta trempan, bo por aliviá hopi problema, mi ta suponé. Si bo ta trempan, bo por aliviá hopi problema, pero mayoria biaha, na momento ku nan detekt'é, ya bo tin un proseso kaba ta kanando kuné, dus laga bisa e sinku añanan promé bo tabata tin'é, bo no tabata sa, anto na momento ku nan detekt'é, mayoria biaha tin problemanan kaba. Tin diferente tipo di suku, tòg? Sí, nos tin tipo uno ku tipo dos, anto tambe esun di embaraso. Tipo uno ta bini serka muchanan, desde ku 18 aña bo ta hañ'ele, nan ta nan tambe ta dor di un infekshon, dus nan auto-immune system no ta traha bon, dus e virus ta mata e sèlnan, e beta sèlnan den e pankrias, anto bo ta haña tambe ku e pankrias no ta funshoná ètòl, dus e no ta produsí insulina. Anto seke e muchanan aki nan tin ku pasa insulina durante di dia, kuater bia pa dia nan tin ku pasa insulina. Bo ta yaba ku tipo dos, nan ta bisa ouderdoms diabetes, pero awor aki seka mucha jeugd tambe bo ta haña e tipo dos akinan, dikon? Pasobra nan ta hibando awor aki un lifestyle no, komo ta bisa, ongezond. Dus nan ta kome malu. Manera bo ripará awor aki e fast food nan, nos no ta menshoná nòmber, e fast food nan, komementu na trùk, komementu desre, pasobra awor aki mayornan no tin tempu pa kushiná, manera ántes nos mayornan tabata kushiná nan bèrduranan, nan tabata kushiná ègt e stobá, pero ya anke ku bo ta bisa e stobá, pero den e stobá tin e rabu ku no tabata bon, pero dependé kon bo kushin'é. Pero tur eseinan tambe ta influenshá e moda di e moda di kome awor aki aktualmente. Si mi lanta tur dia kome bolo, panseiku, tentalaria, mi ta kore risiko di haña suku? Si bo hasiele, mi no ta bisa ku bo ta kore risiko pa haña suku, si e ta den famia, anteori si bo tin ku bai, bo tin ku chèk, bo tin ku wak e bon, paso si e ta den famia e ta familiar, dus e esei ta suku, e ta familiar, bo ta hered'é. Anto na momento ku bo sa ku e fami den bo famia bo tin'é, anto bo tin ku kontrolá. Señora Flora, bo ta haña ku tin sufisiente informashon ta yega na komunidat kiko nan tin ku tene kuenta kuné pa loke ta trata e malu di suku? Bon, awor aki aktualmente tin informashon, tin basta informashon, pero ku e hendenan ta habrí pa haña informashon, esei tambe ta ta un un problema. Pasobra ku bo ta haña ku asina nan tende suku, no hende ke tende e palabra ei, no hende ke tende diabetes, no hende ke tende over di kanser, no hende ke tende over di Alzheimer. Pero bo mester por bini pa haña informashon pa bo sa Kon bo tin ku trat'é i kon pa bo sigui den bida kuné? Kiko Sokudi mes ta hasi pa trese e informashon aki mas serka di e pueblo? Lokual ku nos ta hasi ta, nos ta bai radio bai papia over di dje, pasobra e luna aki, novèmber, ta luna di diabetes. Dia dieskuater di novèmber ta nos World Diabetes Day. Anto e World Diabetes Day, nos tema di e aña aki ta Family and Diabetes. Dus nos ta focus hopi riba e famia. Dikon? Pasobra bo ta haña ku ora ku un un persona tin e diabetes nan ta bisa na dòkternan no ta wak famia. Dus e hende nan a detektá e suku seke e hende, pero wou ke bo di e famia? Ken ta vang op e famia ku tin ku trata e pashènt na e momento ei? Pasobra e kos ku ta bo tin ku detekt'é, ta di promé, bo tin ku wak kon pa bo maneh'é. Anto bo tin ku wak tambe kon pa sigui kuné, dus e tratamentu. Anto pa ku esei bo tin ku kue tur dos, bo tin ku kue e pashènt, bo tin ku kue e famia huntu, anto pa e wak kon pa e sigui sigui trata e su Kon e ta sigui atendé su famia, su famia. Juist. Dus e focus e aña aki ta pa famia i diabetes. Bosan tin pendiente un par di charla, segun mi a komprondé, basta interesante den novèmber aki. Sí, dia dieskuater di novèmber na una, na pa seis or pa nuebe or, nos tin un dialoog, nacional dialoog, un diálogo. Akinan nos tin hopi panelista ku lo bai duna nan pensamentu over di diabetes. Dus e personanan ku bini, personanan ku bini ta bini ku nan preguntanan, anto nan ta kontestá nan pregunta. Anto pa ku esei nos ta invitá Tur hende pa bini di e dieskuater na una, esei ta na Universidat di Kòrsou, bini na una, anto einan nan ta nan por trese nan pensamentu, nan por trese nan problemanan, bin ku nan dilanti, hasi pregunta, anto nos t'ei pa kontestá komo panelista. Flora, bosan tin sufisiente hende pa yuda? So mi ta wak abo ku Ludwina so sintá den ofisina kinan. Bosan tin sufisiente hende? Nos no tin sufisiente hende, nos mester di hopi boluntario. Na momento ku bo bisa boluntario bo no ta haña hende pa yuda bo, pasobra hopi hende ta bisa asina ki, bosan ta paga algu, pero nos no ta paga nada, nos sukudi no tin sèn. Nos ta haña un tiki supsidi di gobièrnu, awor aki mes nan a baha e supsidi, nan a kòrta den dje, dus e no ta sufisiente pa nos por paga un boluntario pa hasi e trabou. Anto lokual ku nos tin tambe, nos tin e prekaksisnan kaminda nos mester di boluntario pa yuda nos na diferente parti. So nos ta bai ofisinanan, nos ta bai empresanan bai prek eseinan, anto nos mester di hopi boluntario pa yuda nos. Awor mi mester ta un suikerpashènt, un pashènt di suku pa mi por bira un boluntario di Sokudi? No, bo mester ta suikerpashènt pa bo bira boluntario. Pa bo bira boluntario di Sokudi, un kos nos ta Nos ta stress riba dje ta pa bo sigui e kurso. Paso dor di e kurso bo ta haña hopi konosementu kon pa bo splika un hende i kon pa bo ondersteun e hende den su malesa. Anto den e kurso bo ta haña un diabetes verpleegkundige, profeshonal den su tereno, ku ta duna bo lès. Bo ta haña un podoterapista, esei ta duna bo ègt over di e pia ku e problemanan di pia. Anto bo ta haña tambe un dietista ku ta bisa bo over di bo manera di kome. Kisas ta pa motibu ku bosan tabata falta hende pa yuda, falta boluntario, a pone ku Sokudi tòg un temporada tabata basta ketu. E ta bèrdat, dor ku nos tabata falta boluntario i ademas nos ke duna Sokudi awor aki un kara nobo. Anto pa ku esei nos tin un direktiva nobo ku mañan ku Dios ke nos ta bai postulá. Anto mi ta spera e ora ei nos ta ban traha duru pa duna Sokudi un bunita facelift. Awor bosan sitio kaminda bosan ta situá, bosan a kambia diferente lugá kaminda bosan tabata tin bosan ofisina, awor ki bosan ta djis pegá ku Bob Car Wash na Marchena. Bo ta haña tòg ku e ta hopi sentral pa e hende por yega serka bosan? Sí, nos ta hopi sentral, nos ta hopi sentral pasobra Nos tin bòrchinan diferente kaminda, des un hende di banda bou ta yega, un hende di pariba por yega, pasobra e bus ta yega aki bandanan. Pero lokual ku ta sosodé ta e ofisina no ta adekuá, e ta muchu chikitu, anto e privacy tambe di e kliente no t'ei. Anto ya, nos ta bezig awor aki pa buska un otro kaminda, pasobra kaminda nos tabata ta na Radio Hoyer, ei tabata, e hendenan tabata bisa ta hopi leu. Nan ta tin ku kohe tres bus pa nan por yega serka nos. Anto rei, nos pensamentu a bisa, No, laga nos bini akinan na Kolebra Bèrdè, ku ta hopi mas seka. Awor, e luna aki ta e luna di e baki bèrdènan aki. Unda nos ta bai mira bosan? Bon, na diferente supermarket sigur lo nan bai mira nos, na bankonan, na misa, einan, anto riba kaya. Nan ta bai mira nos hopi ku e buzonnan aki pa nan por aportá i pone nan granito den dje. Anto un kos tambe m'a lubida bisa ku dia diesshete di novèmber tambe nos ta bai tin charlanan, esei ta na WTC, anto esei tambe lo ta di nuebe or i mehinta te un or di mèrdia, anto einan nan tin ku inskribí. Dus nan ta yama na Sukudi, nos oranan di ofisina ta di djaluna pa djaweps, Di ocho or pa diesdos or, un or pa sinku or, anto djabièrnè di ocho or pa diesdos or. Akinan nan ta inskribí pa e charlanan i tambe pa e charla di dia diesshete i dia dieskuater esun di universidat. I nan por yama na telefòn tambe? Ki number? Sí, nan ta yama na sinku bia ocho, 44, i tambe na un app number, 660 27 shete dos, anto akinan tambe nan ta duna nan nòmber i nan ku nan ke partisipá na sea tan un di e charlanan. Despues di e charlanan nos tin un brindis, pasobra 14 di novèmber ta nos luna. Ta nos luna, ta nos luna pasobra mi ke mendi e malu di suku por toka nos tur, ke mendi ta un dia ku nos mester pone hopi énfasis riba dje. Sigur sigur nos tin ku pone hopi énfasis ta p'esei nos tin ku highlight e dia ei. Anto dia 24 di novèmber nos tin un kaminata, esei ta di SVB, anto lora drenta kana riba e kaminda, bai koredor, lora bin bèk SVB. Esei ta dia 24, anto tur hende por haña flanè na Sukudi. Flora, por último, kisas bo kier a bisa algu na nos hendenan kiko pa tene kuenta kuné pa nan kuida nan kurpa? Sigur. Ora bo tende e malesa suku, esei na ke men di ku bida a kaba. Na momento ku bo haña e malesa e diabetes mellitus aki, òf na moda den boka di pueblo suku, nos tin ku kòrda ku sukudi t'ei pa bo. Si bo bini sukudi anto bo realisá, hey, mi tin e suku, no kai den otro. Bini, nos t'ei pa yuda bo, nos ta duna bo informashon, nos ta duna bo kurso ku na momentu ku e nerviosidat ei drenta, nos ta kalma bo. Anto ku suku bo por biba hopi largu. Djis tene kuenta ku lokual ku bo ta kome, limitá pan, funchi, aros, aletria, limitá na karbohidrato pasobra esei ta e suku. Nos tin ku kita man na juice, pasobra juice tambe tin karbohidrato den dje. Anto ban sigui biba. Ku informashon, ku edukashon, nos t'ei pa yuda bo. Flora, hopi danki. Mi tin sigur ku nos hendenan lo bai kontribuí grandemente e luna ki shownan. E luna aki i e otro lunanan ku ta bin tambe laga nos kontribuí ku Sokudi, laga nos kontribuí. Pa e hendenan aki por haña e entrada nesesario pa nan tambe por hinka bèk den komunidat, konsientisá nos hendenan riba e malu di suku. Danki, danki na Sukudi, danki na Flora i danki na nos extra videntenan. Hopi danki.